Good day, beloved. I greet you all in the wonderful name of Jesus, our Lord and our Savior. You're watching the talk show on the Peniel Fellowship page. It's a Saturday. I hope you're all comfortable and you're all tuned in and ready for today's conversation. As we do every Saturday, I'm not alone. I have two lovely ladies who'll be tackling today's topic. And before I introduce the topic for today, I'd like to introduce them to you, or rather, they introduce themselves to you. We have Usis Olwethu and Usis Tumela on today's show. Ladies, would you introduce yourselves and just greet everyone at home? Greetings to you, my brothers and sisters, in the wonderful name of Jesus. Amen. Be greeted to everyone who's watching this on live. I greet you in the wonderful name of Jesus Christ, my Lord and my Savior. As you have all known, my name is Tumela. Thank you. Thank you so much. So today's topic, as you guys have probably seen on our Facebook page, we'll be talking about modesty in the church. It is a not a really sensitive topic, but because of the day and age that we live in, it has different meanings, different interpretations. But as you know, in the body of Christ, we follow the Bible and we follow what God requires of us. And today, we, as I said in the beginning, we have our guests who'll be expanding more on today's topic, speaking about modesty. And I think the first question, which I'll address to both of you, is what is modesty and what does it mean in today's day and age in the church? Okay. I think according to the Bible, modesty, the Bible is talking about humility, respect, self-control, and all the fruits of the Holy Spirit. I think modesty is about that, not the outside appearance or what we are wearing. Modesty, most people would say it's how we dress most of the time. But for me, modesty, I would like to interpret it as like she mentioned now, it's humility, simplicity, and also I would say it's self-control. The reason I'm saying that, we need to be mindful of how the choices that we make, if they affect other people. For me, that is modesty. Whatever that I do, I must be mindful of how that my choices affect other people. And the reason why I asked that question is because we'll go quickly into the Bible. In the book of 1 Timothy, chapter 2, verse 9 up until I think around 15, where it tells women how to dress modestly with decency and propriety, adorning themselves. And then it goes on. But then in verse 10 it says, but with good deeds appropriate for women who profess to worship God. Né? I've read the scripture very loosely. But what I'm getting to is pertaining to particularly the dressing of when it comes to modesty. It's addressed to women most of the time. So I want to hear, what do you think about that? It's always pushed towards women. Does it apply to both women and men? And if it does, how do we interpret it for women? How do we interpret it for men? This now speaking on outside appearance. We'll get into inward in a short while. But as you say, see, interpreter to women and to men, what is the difference? Is there a difference? How do we differentiate between the two? I wanted to run away from that scripture in this instance because you are addressing both men and women. Thank you for that question, for bringing that question up. For me, the modesty, it doesn't have, we don't have to differentiate between male and female. As long as we focus on honoring God, whatever that we do, it has to honor God. Whether it's my outside appearance, the way I'm dressed. Hence, I didn't want to go too much on 1 Timothy about addressing women and on modesty, because if I talk much on that, men will run away with that and forget that modesty must not be mainly focused on outer appearance, but yes, we can focus on that. So whatever that we do or how we dress, getting to your question, how we dress or how we look, it should always honor God, whether you are male or female, your outer appearance. I was thinking this morning that if the Bible will say cleanliness is close to godliness. You know, so it's important your outer appearance, that uzgade, you know, uzijonge, the way you dress, the way Uzipresenta ngakhona ebantwini, because kukho la saying ithi xa siye ejimini, when you go to the gym, we would wear gym wear. And then when we go to the office, we would wear office wear. But when we go to church, we want to say God understands, which is not the case. There is a church where you understand there is a way that you need to dress to present God so that people can see God. That is my take on in terms of dressing and be modest. Honor God with your outer appearance. On that point, I just want to say, because there are many people who are new to Christianity, ne, who probably just been saved and kudala beyiva le message modesty, but they don't quite grasp it or get it. Ne? So let's say now I am a new believer, I've just gotten to church, and you are telling me to dress modestly. Uthi mandinxibe ntoni? How does that look like? How does modesty look like as an outward thing? We'll get again back to the women and men topic right now. But I just want to ask, how does that look like for someone who's walking in and you're telling me I must dress modestly? What does that look like? I think if someone is new, ne, I will tell him or her about what God is looking for. God is looking for the inner person, like the purity of our hearts, not about clothes or. But then what if I come dressed in shorts and then I'm saying, no, I'm pure inside? I'm not going to tell you anything. I will tell you that only your conscience that will tell you. According to my personal experience, ne, when I look at myself, ne, before ndihambe, noba ndiye ecaweni, noba ndiyaphi, ndihamba phambi kwesipili, ne, ndizijonge. If ndiyifeelisha comfortable le nto ndiyinxibileyo, and then ndiyahamba qha. But iba isazela sam okokuba, okay, if ndinxibe ilokhwe emfutshane, ndiyayithanda mos ii-short dresses. If I wear a short dress, then okay, yintoni evelileyo, idependa kum. So my focus, I think, is kwi-guilty conscious. Mama, do you have anything? What she's saying, it is true and is very much correct. Then mna we are talking about a new believer. That's what I'm getting from your question. New believer, umntu that knows nothing about Christianity. Then it goes back now, bana sithi, what is church? Because now, yintoni iqala icawa? Xa ndize ecaweni ndizaphi? Xa ndize ecaweni ndizothini? I know nothing about Christ, I know nothing about Christianity, but ndisaya ecaweni. Ndiyothini iqala ecaweni? I think those things that a person, like she's saying, that you need, that's now a self-conviction from the person or a new believer into yobana xa ndiza ecaweni ndiza kwindawo kaThixo, and when I'm coming to a place kaThixo ndiyahlonipha. So me, like I said earlier, that I would not come to church with i-outfit that endiyinxibe ejimini, because i-outfit yam endiyinxibe ejimini, it's not for the church, it's for the gym. And without even knowing into yobana kunxitywe ntoni ejimini or someone telling me uba ejimini kunxitywa ntoni, but I would know into yobana there's an outfit yasejim. Same as church, we should treat church as the same, into okokubana and akukho mntu uthi when you join, this is what you need to wear. Even on the gym application, there's nothing of that some sort. So we need to treat the church as the same, into yokokubana ndizazi ndiza kuThixo, so I need to honor God. I need to dress up in a manner that would honor God. Before I even met Christ, before I even be convicted mhlawumbi komnye umntu ubana omnye umntu funeka ndixelele, but mna myself, I must be conscious ukuzazi into yobana ndiya kwindawo that honors God. The dress code is very important. Does the honoring God end when you leave church ke ngoku? Because I like the fact that you've pointed out gym. Ejimini we know kunxitywa ntoni, kunxitywa njani. Could we say that the honoring God ngesinxibo sethu stops when we leave the church, and then when we in our workplaces is different? When we are at gym, it's different because the body that we're in at church is the same body that is going to go to work tomorrow, is going to go to gym tomorrow. Does modesty just end at church or does it go outside the church as well? Can we say that, and so I get to, visa a little to does it end at church? I think the most important thing for a born-again Christian is to have a stronger relationship with God. If you have that stronger relationship with God, you know everywhere you go, most you are talking to God at work, at the gym, even if I'm going to the shop, God is with me. So even if I'm wearing a tight in a shop, but I know that ukunxiba kwam la tight doesn't mean umntu ohamba emva kwam ibuyela back to laa nto yoba ijongwa kuthi, especially women. Ibuyela ke ngoku kwi-men. Bona as abantu abazi-males, iyatsho neBhayibhile into yoba uba iliso lakho linengxaki, then rather ulisuse if liza kusesihogweni. So somewhere somehow funeke sibe nayo i-freedom yethu, yebo. Abantu abangenaYesu mabangaboni ba xa ukuYesu, eyi funeke ndinxibe iilokhwe ezinde. Mabasibone si-free. Mna ndiyathanda ukuba free, ndiyayithanda nje laa nto. Ndonwaba apha kuYesu, yabo, kwenzela nomnye nomnye ohamba phaa ndingacingeli uba okay ngoku ndibe ndizigqumile and kamnandi ke. Even ukuba ngumakoti kwam khange ndibe uThixo wandenzela i-favor kakhulu ndibe ndinxiba, yebo. So I thank God for that, but inento eyenzayo kum is very important i-dress code okokuba masibe ne-freedom sikwazi uku-attracta i-youth. But then it brings ke ngoku a problem. I'm young. I'm exposed to many young Christians as well. And I think every other young person watching this can agree with me that we've lost it as young Christians specifically when it comes to how we should look in church, how we should look outside of church, because of that word, ekuthiwa freedom. We tend to want to be like the world. There's something that people usually say that we want to be apha kuThixo, but we don't want to let go of the things of the world. It's like instead of us influencing the world, we are influenced by the world. We want to accommodate into zehlabathi, but still make them, of which it defeats the whole purpose of being born again. So what I'm getting at to, or my question is, the word freedom can be a very fine line, ne? So as specifically, Mama, as abantu abatsha, how do we draw a definitive line between the world and the kingdom of God? Still saying that we have freedom, yes, but how do we draw a bold line to say, okay, this is freedom in Christ, but then this is being now in the world as well, kind of trying to compromise with the world? Definitely, when Thandokazi, we are free indeed. But then, like you are asking, how now do we exercise our freedom as the children of God? If we want to exercise this freedom, we must be well grounded. I would say we need to be grounded on the scripture. Being grounded on the scripture, you spend time so that you would know how to separate the two. The reason I'm saying that, there's a question I'll always ask myself that, as this generation, how are we, my generation, how are we impacting the 21st century generation or the 21st century church? Because siyayenza an impact. Like she said earlier, that nantso ke ibaleka le nto bendizoyithetha. Okay, are we making impact or not as thina? At the same time, ingaba, are we exercising le freedom sikule generation yam? The reason why I'm saying I was exercising ngendlela e-right so that aba baphambi kwethu, we are now trying to teach aba baphambi kwethu ukuthi what is it, what, how they can do it. Singayi-enforcanga. Sibabonise, sibafundise into yobana by thina sidemonstrate this thing, siyenze so that bayazi into yobana yes, we are free, but then to exercise the freedom you need to discern, ne? You must discern, discernment to know what is wrong and what is right, but then nizoyenza loo nto ngosuke nibone apha kuthi siyenza by nathi siyiphila olu hlobo, and then ihambo yethu nokwenza kwethu, ukuthetha kwethu and the lifestyle. I always say the lifestyle is very much important in terms of i-freedom. Sinako ukuzenza zonke izinto, believe you me, sinako ukuzenza zonke izinto, but sikhululekile ukuthi, uyatsho uPaul uthi sikhululekile ukuthi singazenza zonke izinto, but silungele na? I think that's the question. Before you exercise your freedom, you need to ask yourself a question: le freedom that I want to exercise, indilungele na le nto? Yeyibona ndizawuyenza le nto, will it show, going back to my statement, that izamhlonipha noThixo? Le choice ndizayithatha will not affect other people negatively? Will I not feel restricted in a way? Uyebo, kusilungele na? Those are the questions that we need to ask ourselves. Le nto ndizawuyenza, the freedom that I'm going to exercise, ndivumelekile uba mandiyi-exercise, indilungele na as a child of God? And we often will say that, oh, again, it's a thing of, I think it's a generational thing. With our generation, a thing that we now will hide behind is that, well, I can't control. I can't control what amadoda decide to think when they look at women. Like, that's beyond my control. They must control themselves. Yeah, well, those are the defensive whatevers that we choose to use, thina, in our generation specifically. But then we forget to the scripture, I think it's in Matthew, I could be wrong, but it says that we must be very careful. I'm going to paraphrase it. We must be careful of the things that we do that cause abanye abantu to fall. Meaning that it is our responsibility. It sucks, it's not nice, but it's our responsibility to make sure that abantu abajonge thina do not fall because of us. It's not a nice thing, but ke, that's what the scripture says. So if it gets some causes someone to fall, I need to lengthen it because ndiwisa umntu, and that soul, the blood is on my hands for that soul if unowa ngenxa yam, yabo? So this is for young people that go read that scripture. It's not a nice responsibility to be on us, but that's your responsibility as a Christian. You must ensure that omnye umzalwana akawi ngenxa yakho, right? So before we leave the modesty on the outside, I just want to ask this one question that then how do we dress modestly? Okanye how can we exercise our freedom without feeling judged or without feeling restricted as Christians? I think for me, ne, is that the most important thing, you must exercise the fruits of the Holy Spirit. If you are full of love, full of respect, and doing what God is required to do, I don't think people will have a problem with what you are wearing. Because ndinxiba ngohlobo endinxiba ngalo, but abantu aba-around me bayambona uThixo wam. Ndikhumbula phaa emsebenzini kwakhe kwangena abanye baviwa ngomnye endisebenza naye, andibavanga mna, but bayathetha uba yhu, lo sisi uyabonakala uyamoyika uYesu. Sentsho ndizinxibela nje iilokhwe zam, andithethi ngaYesu, ndiyahleka nje nabantu bonke, but ukuba ne if i-fruits of the Holy Spirit zilapha kuwe and i-humility, abantu they can see. Abanye even if akakwazi busindisiwe, but ikhona into eye imtsalele kuThixo ngawe, yebo. And then I want to go back to a question that I asked in the beginning of, we know that immodesty is always directed towards women. Now I don't think we answered it fully because we diverted a little, but I want to hear again, ngoku, when now we are addressing outer modesty to men, what are we telling them? It's a difficult to have a conversation to have of just women because obviously we'll be biased and yeah. I don't want to say other things, we'll be biased. So I just wanna hear, noba it's just small opinions on how do we look at men and we tell them, what does modesty look like for men in the church and outside church? All right. Are you basing that question on the outer appearance of men? Appearance, yes. Mandilungise ukuhlala because ndizawuthetha ngomba odibanisele nabantu abangootata okanye abantu abangoobhuti, and ke it's honestly, in terms of the outer appearance when it comes to men, there is not much that we can address, ne, because ewe bona sithetha i-outer ngesinxibo sabo, sithetha isinxibo sabo. Funa uba clear kuloo ndawo so that ndiphendule kakuhle. Sithetha ngesinxibo sabo, bona banxiba, bazawunxiba ezi outfit zabo, which nyhani they are decent to come to church. Akho nto ingako sinoyi-addressa kubo, but what I can address in terms of modesty possibly is, I don't want to divert much because it's a diverter isise in terms of, but their behavior, you understand, how they behave towards women. I think that is one thing that I would address men about in terms of modesty. Basiphatha kanjani? Uyayibona? Mandithi ndiselokishini. You understand? Ndiselokishini, elokishini ke ndikhule ndihlala namajita. Ndikhule ndidlala namajita. So into yoba lilady into yangoku. So amajita ke ngaba bantu ba nee-terms zabo. Uyayibona? So eza terms ke ngoku, when we come to church, they no longer part of the church. So i-behavior yabo, for me, I think yiyona nto ibalulekileyo. And also nditsho ndithi uthe usisi, how they look at us, you understand? And then you quoted a scripture esithi, I think kuMatthew, I'm not sure, ithi nathi masingenzi into that would offend them, ne. So I think they need to renew their mindset in terms of the behavior yabo, because nyhani akho nto ingako, banxiba right shem obhuti, andinobafaulta, I cannot fault them. Neza tight pants, there was something like it sort of, and someone said to me uba, "Yeah, have you noticed ubani uba yho iipants zakhe ziyamtightenisha?" And now I'm like, nam ndakuba ndifuna, I want to see this thing nyhani xa ime ngaphambili uba, "Yhe Jehova, singawa nyhani apha uba ukho strongo." But then it's not something that a major issue. Banxiba kakuhle obhuti, I don't wanna lie, andinobafaulta in terms of the outer appearance. Baklini shem obhuti, banuka kamnandi obhuti bethu, but they just need to check their behavior towards women. Enkosi. Yes, I love that now you've diverted there because that's where we want to go into now. Modesty inside. I feel like we've already established that it's not just about outer. If we just speak about outer modesty, I think we'd miss the point of that whole scripture, because I'll go back again to First Timothy, because not only does it, okay, it just left now, but not only does it speak to actually women, but if you go down in chapter 3, it implores respectable and good behavior in men as well. That is in First Timothy chapter 3, verse 2. It speaks about respectable and good behavior in men. So if we just focus on just isinxibo, I think we'd miss the whole point of it, which speaks about, yes, outer appearance. Actually, I want to be argumentative a little because I want to be argumentative a little. I said to them before I started that this is a conversation, so we go, whatever comes to mind, we're just going to speak. When I read the scripture, and I'll read it word for word, it says, "I also want the women to dress modestly, with decency and propriety, adorning themselves, not with elaborate hairstyles or gold or pearls or expensive clothes," verse 10, "but with good deeds, appropriate for women who profess to worship God. I'm going to say it again. I also want the women to dress modestly, not with gold pearls, not with how they dress, not just with what they dress, but with good deeds, appropriate for women who profess the worship of God. And then it goes and speaks about men. Meaning that the scripture is not, it's telling us, adorn yourself, look good. But the modesty that I'm really searching for is about what is inside. Hence, I said, if we're just going to speak, it's a very important topic to speak about how we should dress in the church and how to look presentable to the world and to the people of God. But we'd miss the mark if we don't speak actually to what the Bible is teaching us, which is inner modesty. What is inner modesty? I think inner modesty is purity. When your heart is full, it goes back to what I said before. If your heart is full of the fruits of the Holy Spirit, then I think it is. And Mama, what do you think about inner modesty? The scripture in the book of Colossians, if I'm allowed to read Colossians 3:12, sithi, therefore, as God's chosen people, holy and dearly loved, clothe yourselves with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. So, if you're going to talk about inner modesty, you spoke about good deeds. You've quoted good deeds. Ukuthi senze kakuhle, senze into ezintle. So, for me, ndiyathanda ukuthi xa ndithetha ngam ndithi ndiliqabakazi. When I say ndiliqabakazi, I mean into yokubana, I would still strive to show the signs of respecting abantu, respecting myself, respecting abantu, different ages, andina age ethile. So that is inner humility, thobeka uhle. It's part of being modest. Be kind to people, that is modesty for me. Self-control, that is modesty. Respecting, once again, I will still say this, honoring God, it's part of your inner modesty. And I read something while researching on this topic. It's a quote in this article. Hopefully we'll share it after the show. This person said, modesty is not just a woman's issue, and our enemy delights in the fact that we think it is. And there are a lot of scriptures that the person quotes on this website. But then he says that modesty is behavior that flows out of remembering our true place of service and does not conceitedly boast about self, but boasts in God. And then he refers to first, I mean to Philippians chapter 2, verse 3 to 4. Modesty does not boast about self, but it serves God. It shows God inwardly, so that izobonakala nangaphandle. And I love everything that you guys have said about modesty. Before we go further, I just want to remind you, if you have any questions to forward to the ladies, you can post it in the comment section below and we'll ask them. You have any thoughts, you have any scriptures to share pertaining to this topic, we are looking forward to having this conversation with you. It is a conversation that we should all be having together to build together in the body of Christ. So my next question is, you've mentioned the fruit of the Spirit a lot. I love the fruit of the Spirit so much. It was my, I'll call it project for last year. I was trying to hit every one of them, but I was trying to hit every one of them. So if this is Nozinabisa is a fruit of the Spirit, which ones would you say? I feel like all of them apply to modesty inwardly. But if you were to pick out from the five, there's five, right? If you were to pick out from them, what would you say relates kakhulu to what God requires out of us inwardly to honor Him? I think it's love. I think it's love. Because love, ne? When you have love, oh. It's whereby you can win everyone to God, ne? If I am talking about love, I'm talking about kwanto engawe nabantu kuThixo. Uthando yilento enguThixo apha kuwe, ne? Because ithi iBhayibhile ithina, but igubungela intontoni yezono yonke, yeah. So whatever eyenzekayo ebantwini, if unothando, then uThixo ukhona apho. So I will say it's love. Once again, let me agree with her and say that it is indeed love. The Bible says God is love. So if you have God with you, you carry love. So with love, you conquer everything. With love, you win everyone by just loving people. I had an incident this week, emsebenzini. Someone said to me, "For some reason, Sis Tumela, xa ndithethe nawe, uba right." And then azothi, ndiqonda uba, lena ke uyazikowutela ngokwakhe, mna ndiyazi. Azothi, "You are indeed a woman of God." Ndithi ke mna ke ndiqonda uba andizuyiphendula because andiyazi uyibone ngokwakhe. So all I'm saying is that I don't even know what I did to her or what I said to her. And maybe she felt the love that I always show her. So le nto ayithethayo is that uThixo uluthando. If we have God, we have love. So we are ought to love regardless. Siyathanda noba imeko ithini, siyathanda in season, siyathanda out of season. So in order to win, in order to conquer, in order to have an impact, is we are to show love. Amen. Amen. Just to correct myself, there's 12 fruit of the Spirit, not five. Not five. Yes, I was like, five, what? Five, there's something five. Five is, isn't it gifts? The prophets and apostles. That is There's now, yes, the five, yeah. fivefold ministry, Five, we call yes, it, yes. Five, that's the number five I was thinking of. There's 12 fruit of the Spirit. I'm not a pastor, do not condemn me. Sorry. Forgive you. But to go back to the topic of love, I absolutely agree. I think it also circles back ke ngoku to what I think Mama said when I asked that for a new believer ke ngoku, how do we tell them what to wear and how do we tell them? And I think love, the Bible says that how will they know that we are God's children? It's if we love each other. And once people see out of us the love of Christ, we won't have to say anything further. The love of God will speak further for us. And then that's where ke ngoku conviction will come. That's when the Spirit of God will speak to them through the love that we show to them. I believe that is all for today. Is there anything else that you'd like to add on the topic that you spoke about? Oh, I don't want to talk too much, ne? Because if I can allow what is happening inside of me. Allow it. There's still, we're not in a rush. Okay. According to my personal experience, ne? Because uYesu xa ndibala le minyaka ndilapha ndisindisiwe. Xa ndijonga most yabantu, ne? Phofu mandithi most yethu, mandizifake nam. UThixo ufocusa kakhulu kwizenzo, ne? Akafocusanga esinxibeni, because I can wear my long dresses and still do izimanga. You see. Xa sibuyela ke ngoku back to abantu abangootata or oobhuti apho sisebeyithathe wayibeka khona pha. Uphinde ufike napha uqonde banxiba kakuhle eza oncandweni, what, uyabo? But azibastopi ukwenza whatever they want to do. Yabo, that is against God. Even us, we can wear long dresses. but they don't stop us. That's why I said before, I said you must build a stronger relationship with God, you see. And it will depend on your guilty conscience what you are wearing. So what I'm trying to say is that you must focus kwi-inner beauty. So even if you read Galatians chapter 5, goes back to those fruits of the Holy Spirit, yeah. Chapter 5, I think from verse 19 to 22, if I'm not mistaken, yeah. Zonke eza fruits of the Holy Spirit zizo ezi zithetha nge-kingdom of God, ubana wenza njani ukuthi enter kwi-kingdom of God, wenza njani xa zintoni ezingakuvumeliyo uba mawungene. UThixo khange ndive skirt, khange ndive lokhwe, khange ndive qhiya, khange ndive zincandweni from oobhuti okanye whatever, okanye iisheti ezitheni namatayi. Mhlawumbi ke iBhayibhile ke noba andikayifundi kakuhle, but andikava nto ethetha ngeebhatyi neentoni, yabo. So ndinento ethi ifocus kaThixo kakuhle kakuhle, and abantu abangekabikho okanye mhlawumbi ndithi abanew kule nto kaThixo bazawinwa only luthando, izenzo zethu, senza ntoni. Even aba bahleli nathi, senza njani kubo, bathini abamelwane ngawe xa uphuma, yonke laa nto. Sireacta njani kwaba bangayithandiyo le nto, uyabona? Eyona nto esichallengeayo kakhulu thina, le nto sinayo iyasikwazi usenza somewhere somehow sibone uba yiyo le bangayifuniyo ne, qha thina indlela esireacta ngayo kubo, uzawuqhubekeka umbulise engakubulisi. Zikhona ezaa nto uqonda uba akanibulisi. Ewe ke, singabantu, ikhona laa nto yotyhafa, but uphinde uqonde a-a, andizukwazi ukuya esogweni because of lo mntu, yebo. Sendihambe kakhulu noThixo, sendive kakhulu, sendimbonile uThixo, so andinawuzibuyisela umva. But lo mntu, what if lo mntu one day, uyayibona? Because yonke into eyenzekayo yenzeka for a reason. So ndiyafuna ukuthi ifocus yethu ngase ibe kwi yintoni uThixo ayifunayo kuthi, yebo, yintoni esingenisayo kwi-kingdom of God more than anything else. And Mama, do you have any last words? The Bible says we are the ambassadors of Christ. So when you are an ambassador, ke, you stand for something. So we stand for Christ in whatever that we do, whether it's outer appearance, inner appearance, you must always remember that you are an ambassador of Christ. So, as an ambassador, you strive to live according to the brand, which is the brand is Jesus Christ, our Lord and our Savior. Yonke ke into esiyenzayo, we strive to live according to the lifestyle of Jesus Christ. Sihamba, senza, sithetha ngokwentando kaKristu. So be mindful of that kwindawo yonke, that you are an ambassador of Christ. And also lastly, modest, masinxibeni kakuhle. Masinxibeni kakuhle. Andizunilauncha mna ndithi hayi, sanunxiba kakunxibani nje. Noba unxibile isketi sakho esi above your knee, nxibani kakuhle. I stand for fashion. I'm a fashion industry, so I would not say nxibani kakuhle, be decent, look good and look beautiful and love yourselves. Enkosi. Amen. People, thank you so much for tuning in. Before we close, I just want to go over the scriptures that we read today in case there's someone who wants to go back and go through them. We read from 1 Timothy chapter 2, verse 9 to 10, which speaks to women, and we said both men, about modesty. It says, "I also want the women to dress modestly with decency and propriety, adorning themselves not with elaborate hairstyles or gold or pearls or expensive clothes, but with good deeds appropriate for women who profess worship to God." We spoke again about the fruit of the Spirit, 12 fruit of the Spirit, which are found in the book of Galatians, chapter 5, verse 22 up until verse 23. We also spoke, or rather, before we close, we also spoke about not causing our brothers and sisters to stumble in the Lord, and that can be found in the book of Romans, chapter 14, verse 13, which says that, "So let's stop condemning each other. Decide instead to live in such a way that you will not cause another believer to stumble." Thank you so much for tuning in today's show. I was not alone. I was with Mrs. Tumela. I was with usisi umama. Ndilibele ukubiza ngefani. But thank you so much, ladies, for joining us today. It was such an honor for both of you to be here today. Your insight, I know it impacted me, and I know it impacted a lot of people who are watching today. As I said, this is a topic that I feel is directed a lot to this generation because we take things and we want to interpret them. I saw one of the questions. Oh, I'm not stopping, but I saw one of the questions in the questions that we were given that how can we take modesty and interpret it in today's generation? And the Holy Spirit said to me while I was driving here that there's no interpretation that is different today that is supposed to be different from the interpretation that was in the Word of God 10 years ago or 15 years ago. The Word of God is still the same. If God said this about modesty in the days of Moses and them, then it's still the same translation and interpretation today. We must refuse, bazalwane, to be a generation that wants to take the Word of God and modernize it and try to make it to fit into the things that the world interprets, because we are not called to be like the world. We are called to be set apart and to be different from the world. The Bible says that we are in the world, but we are not of the world. Your goal in this life must to not be influenced by the world, but rather to influence the world that you are living in for the glory of God. So let everything that you do, be it in your actions, be it in your attitude, your behavior, be it in how you dress, in how you speak to people, let it all be for the glory of God. So that when people look at you and look at your life, they can say, "Surely you are born again. Surely there's a difference in your life." I've just preached. Praise the Lord. Thank you so much for tuning in today's show. As I said, we are a talk show from Penuel Fellowship. If this is your first time tuning in, next week we are here again, same time, same place, with different guests, a different topic. It was so lovely to be with you and to hear your views as well. And as always, Jesus loves you. We love you. Until next week. Bye, everyone.